3. Belok dong kiri, kena sendal. Hop. Turun. Hop, maju. Oh no. Pelan-pelan. Terus. Hop. Maju, maju. Naik, jangan naik. Hop, kelebihan beloknya. Ya, mundur. Mundur. Terus. Naik ke atas sono. Naik ke atas. Terus. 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 Naik. Nah, hop. Mundur. Terus, mundur terus. Baik, paketnya naik, paketnya naik. Ya, ayo. Terus. Maju. Ada kucing. Ada kucing jangan juga deh, kucing jangan. Naik kucing itu. Iya, lagi mencret nih. Terus naik.